Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm talking to President Joko Widodo, Indonesia President, and Wali Nanggroe. Pakon Mursyidah neudrop? Dikarenakan aneuk gobnyan jak bloe gas hana gas. Lôn peureulèe peugah haba ngon ureueng droeneuh. Nyoe dari media nyoe, lôn jok peusan keu droeneuh, awak lôn akan meuwoe dan beuleueh-leuehan kamoe darah Aceh, kamoe darah peujuang. Ureueng tem muprang. Meunyoe apabila ureueng droeneuh, Mursyidah hana dipeuleueh dalam peunjara, Nanggroe Aceh Darussalam akan prang lom deungon Indonesia. Tapi kon ngon ureueng Indonesia nyang Muslim, nyang non-Muslim. Ingat, ureueng droeneuh mamandum. Indonesia kon saboh neugara Islam. Jih neugara Islam, tapi huköm hana jipeuhuköm lagèe huköm Islam. Meunyoe apabila ureueng droeneuh Mursyidah hana dipeuleueh dalam peunjara, Nanggroe Aceh Darussalam akan prang lom deungon Indonesia. Tapi kon ngon ureueng Indonesia nyang Muslim, nyang non-Muslim. Ingat, ureueng droeneuh mamandum. Indonesia kon saboh neugara Islam. Jih neugara Islam, tapi huköm hana jipeuhuköm lagèe huköm Islam. Nyoe mantong lôn peugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.